ja saame teha nüüd poissrukkud tõe kõrvedesse silmadesse , on jõudnud teine tase , see on iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Andri . kaamera siia . ja Allan . Te kuulete , vaatate , saadet numberiga nelisada wow. yeah. üheksakümmend oh üheksa . järgmine nädal on sünnipäev , seda juhtub peaaegu iga päev <laughs> . <laughs> seda okay. ütleme täpselt , täpselt iga , iga aasta tagant , oli , oli kaks aastat tagasi sai neljasajaseks . umbes täpselt jah , kaks jah . ja see oli ähm... . ma mõtlesin , et see oli eelmisel aastal . ei , nii , nii kiirelt see aeg ei liigu , aga see oli ähm... , oota peal. ma just vaatasin , kas see oli mingi viies oktoober äkki või mingi sihuke asi . isegi suht sarnasesse auku . hästi hästi sihuke enam-vähem üks , üks , üks kuu ja üks päev vahet oli sellel igatahes . me oleme graafikus see on see , kui sa jääd ühtegi nädalat vahele mm . -hmm. aga käisime täna Mökus plaani pidamas ja tundub , et plaan on hea <laughs> . plaan on hea , jah . oi , see on , toob nii kõva . kas see plaan on see , et me <laughs> istume seal ees jälle või seekord on nagu teistpidi , et me istume seal nagu teis, teisel pool . seljaga või ? okei . ei , seal nagu ukse juures , ukse juures . ei , aga seekord me ah. oleme kõrgemal . aa , on kõrgemal no, , mm -hmm. lael või ? tõmbame lae alla ? lae all põranda peal oh. , tähendab oleme lae peal tegelikult oh, . okei okay. , ma mõtlesin , et sa nagu hankisid need sekskiigad sinna lahke ja siis me kiigume nende peal . kusjuures ma ju võin siin , ma võin siin rääkida , et ma kavatsen teha äh, püstijalu püstijalu olla . püst- , püst- , püstijalu nalja ja siis ma nägin täna öösel unes kogu oma seti ja siis seal üks nali oli seotud sekskihkedega <laughs> . juba on naljakas , jah . võib-olla <laughs> . ei olnud mida oodata ühesõnaga mm -hmm. , kes veel aru ei saanud , järgmisel nädalal on episood viissada , teine tase viissada mm . -hmm. seda tähistame nii , et esmaspäeval , neljandal novembril oli neljas novembril . neljas november kell seitse Tallinna Mökus koguneme , teeme lai salvestuse , hiljem näete internetis seda . võib tuua kinke . võib tuua kinke jah mm . -hmm. ärge , ärge üldse kartke , me võtame kõik vastu <laughs> . eriti praegusel raskel ajal <laughs> ja , ja on plaanis tore õhtu , kes tahab teada , milline , kes ei ole kunagi saadet varem miskipärast kuulanud ja nüüd see nelisada üheksakümmend üheksa oli esimene kord , kui panid tööle ja mõtled , et milline võiks olla laivsalvestus , siis teine tase , nelisada Youtube'is on olemas , saad näha videoformaadis , milline oli eelmine kord kusjuures üks Grandurismo kommentaatoritest ütles , et tänu sellele , et ta tuli siia seda ülekannet tegema , siis ta hakkas , avastas enda jaoks meie podcasti ja nüüd ta kuulab seda . aga ma ei julgenud küsida , mis sa siis arvad <laughs> . ei no kui ta kuulab selle Äk... , siis järelikult tal ikka . ei , aga , aga äkki ta vihkab ka. ennast see on klassikaline selline , et see on nagu käib nii närvidele , et sa pead teada saama , mis toimub . see on umbes nagu mina olen ah, hakanud . Seda... tema ongi see , kes kommenteerib , et kes seda paska kuulab . ei , aga kuna need kommentaarid on ammu tulnud ja tema hakkas seda praegu kuulama , siis ei saa tema olla . aga see on umbes seesama , et nii palju , kui mina Ragnari seda kinoboodcast'i olen hakanud kuulama , siis ma saan aru , et me vihkame ennast piisavalt , et seda kuulata . ja siis kogu aeg ma vaatan , et türa , sa oled kolm tundi pikk nagu , mida sa ette kujutad ei, see on natuke liiga palju . aga vaatame , selles suhtes oleme arenenud , et meil vahepeal ju läks ikka päris lappesse , olid ka ju siuksed kahetunnised , kolmetunnised . aga see oli minu meelest Eno Ragnarile eh? ah, . sest et ta on vist pikaldane . ta on vist oma kaksikvennaga üks aju või <laughs> ? ei , neile meeldib rääkida lihtsalt mm -hmm. . Neil on hästi palju arvamusi . edevad . räägi kodus . Ma aga nad salvestavadki kuskilt . vabandust , jaa , okei . ja , ja , ja , ja , <laughs> ja, ja siis ma saan aru , see kõik , kõik , kõik on loogiline praegu <laughs> . oi oh, jah nee, , ei tegelikult võib olla väga hea saade , lihtsalt meie ei kuula . Pole meile . <dadurch> mm -hmm. Pole aga meile. nagu ma ühe korra küsisin ta käest , et miks nad nii pikka saadet teevad , siis nad ütlesid , et nende kuulajatele meeldib mm. . no näed , turg on kui turg on , siis peab tegema . aga mis asi see turg on ? ma ei tea , aga see ei puutu meisse . ja meil ei, ka, <laughs> meil, meil ei ole turgu ka . meil ei ole turgu ka , jah . kusjuures seoses turuga , ma sõidan , kui ma pean sõitma rattaga näiteks Balti jaama , siis ma sõidan läbi keskturu ja seal on nagu jõhkrad teetööd praegu , ehk siis seal on nagu suhteliselt raske ka jalgsi liigelda , rääkimata mm -hmm. siis jalgrattaga liiklemisest ja ma nägin nii andekat keskturu plakatit linna peal , kõik teetööd viivad keskturule nice. . No, nii ongi . ja , ja mm -hmm. see oli lihtsalt nagu lahe mm . -hmm. lihtsalt pointing out mm . -hmm. et ja. kui sa tahad keskturule jõuda , siis jälgi teetöid mm . -hmm. ja ma vaatasin lihtsalt huvi pärast , kui palju kestis äh, minu , Raineri ja Ragnari filmipoodkast Neli tundi piina äh, , mis oli keskmiselt sihuke tund kakskümmend , esimene episood oli tund nelikümmend kaheksa . oota , aga saate nimi oli Neli tundi piina ? sest see oli sellest neljatunnisest Justice League'i cut'ist , Zack Snyderi cut'ist . aa , ma mõtlesin , et te nagu rääkisite neli tundi sellest . kokku tuli muidugi üle nelja tunni , kui sa neid episoodid okay. kokku liidad mm -hmm. . siis oli tõesti neli tundi piin mm . -hmm. ja , ja , ei , see ei olnud piin , see oli hea , hea saade . see mm -hmm. oli hea väike run uh, . vot siis ühesõnaga , neljas november kell üheksateist null null Tallinna mökus , kohtume seal . Uh, pange mängudöö särgid selga . või , või mis iganes särgid . kas me siis teeme teisipäeval viiesaja ühe kohe otsa ? istu sisse . mina hakka kaks päeva monteerima , sa saadet . ma ei näe loogikat . see oli siit nali , ära sina tee stand-up'i . Ma, ma ei tahagi , ma ei kandideeri üldse stand-up'ile mm . -hmm. Uh, igatahes kommentaarid , räägime kommentaaridest uh, . Youtube'is Nohunina kirjutas , et kõige õudsam videomängukogemus on FIFA seitseteist weekend liigi mängimine . kas see oli see aeg , kui FIFA oli hea mäng või uh, ? seitseteist või , ma ei tea . ma ei tea , FIFA oli... on kogu aeg õudne mäng olnud . see oli sihuke tükk aega tagasi . vaatame korra FIFA seitseteist , Metakriitik näiteks ütleb tõenäoliselt meile seda . Uh, miks , miks ka mitte , on ju , mis meil siin on uh, ? View all platvorms ps4 , 85 , Xbox One 84 mm. . ma mäletan ma , ma töötasin . User score , viskame üheksa , aga no user score on siit niikuinii . ma töötasin veel uh, siis uh, ühes poes , kes uh, , mis tehnikat ja . Mm -hmm. siis uh, sa võid öelda välja selle . ma arvan , minu arust sa oled öelnud ka kes... . jaa , Sony Center jah ja. uh, , siis uh, . kuradi 7... faki krüptiline pasknäht <laughs> <laughs> . üks pood , mis müüs tehnikat . igastahes uh, FIFA seitseteist oli nagu lihtsalt päevast päeva mingi sa juba nägid tüübi näost ära , kui ta tuli leti juurde , siis sa võtsid kuradi juba seal kinni silmi sealt tagant kuskilt sellele , palun mm -hmm. . seega rahaga võtsid enda käest vä ? seepärast sai see tööd tegema enam , et sa andsid neid vihmasid ära <laughs> . ei . selles oligi probleem jah mm . -hmm. Uh... miks Allan seda nimetust ei tahtnud öelda , on sellepärast , et see kohtulaen siiamaani kõstab vaata , et ei tohi <laughs> yeah. rääkida sellest <laughs> . case <Kes> on lahtine <laughs> . Uh, Lauri kakskümmend viis kirjutas , see kakskümmend viis mu nimes pidi olema kaks , viis , neli , kuna üks mu esimesi interneti kasutajanimesid , täpsemalt Neopetsis oli Lauri kaks , viis , neli , kuid see oli kahjuks Youtube'is juba võetud kui see vastus polnud piisavalt hea , võib öelda , et ma lihtsalt tahan olla igavesti kakskümmend viis . aga uh, mis see kaks , viis , neli tähendas siis ? see , see on Laurile järgmise episoodi kommentaar , mida ta tähendas , kaks <laughs> , viis , neli . see on nagu , mis on see tõenäosus , et noh , ma olen igal pool siis Lauri kaks , viis , neli on ju , siis Youtube'is ei ole seda no. , siis pead olema , no okei okay, , ma olen siis Lauri kaks , noh , kuna kaks , viis oli ja, ka vahetatud . see on kaks , viis , neli oli võetud , aga kakskümmend viis ei olnud võetud . nagu t Uh, ma pole kolmkümmend , ma pole vana , ei , ei , ei , ei uh, . Andrile siis ka infoks , mu lõputöö hinne oli A . palju õnne mm -hmm. , tagantjärgi . Vau wow. , jebebi uh, . Paul-Eerik null küsib , kas seda show'd uh, näeb ka kuskilt ? ma just äh, tegin Premiere'i projekti lahti mm . ma -hmm. tahtsin öelda , et iga nädal annab neid kloune siin ekraanil . mis show tal veel on ? see oli mängutöö kontekstis kloune või noh . aga selles mõttes , et uh, Twitch'is on siiani kogupikkuses va, va- , va- , vaadatav täitsa . Mm -hmm. ja siis pead otsima sealt ja siis nagu . ja , ja see ei tööta jah uh, . kuskil seal kuradi Counter Strike'i vahel mm . -hmm. Uh, Discordis väga ei olnud kommentaare , looleid lihtsalt reageeris enda Until Doni võidule sõnadega , puts kui piinlik <laughs> . seal oli pikem tekst ka , aga lihtsalt see ei ole enam , see ei ole kontekstis oluline . aga ma arvan , et see võti ikkagist lõpuks õigesse kohta . kõik , kõik sai lahendatud ja , ja võit , võit oli igati hea mm . -hmm. Spotifis , Jeesus Kristus , mul jäi kasutaja välja , mul jäi kasutamata siia panemata . või ei olnud või ? oli ju enne ? nagu oli jah , võib-olla ma kustutasin kogemata kuskilt ära lihtsalt . sattusid hoogu ? aeg-ajalt hiirekursor , kursor satub kohtadesse ja siis ta highlight ib , highlight ib kogemata asju . sa olid lihtsalt . see tähendab muidugi seda , et mina highlight in kogemata asju sa olid lihtsalt Nintendo koju sellest kuulutusest nii erutatud , et kust . ja , uh, Park Break kirjutas Spotify's , esimene mäng , mis pani õudusjudi neid tundma , oli Doom kolm , kui see omal ajal välja tuli . isegi kui mu toona on arvuti kogu graafilises ilus ei lubanud seda mängu nautida , tundus see ikkagi kohati päris õudne toona uh, . mitmeid kordi pani mängu kinni , aga et siis hiljem uuesti jätkata . Silent Hill the Room on ainuke , mis mul selles sarjas läbi tehtud on ja siis lisaks veel ka on ta väga-väga lahke , sest võttis nime kohe loosist välja . nii et sihuke lugu mm. aga aitäh kõikidele kommentaaride eest , kõikidele inimestele , kes ütlesid , mis on nende suurimad , õudsemad kogemused erinevate mängude seltsis , meil on siin veel Lototronis mõned nimed , paneme , teeme , jagame selle teise koodi ka ära . selleks on mul väga hea spinner , wheelofnames.com on selle , selle lehekülje nimi . ja good morning , Texas , palju õnne . Until dawn , teine Until dawn on sinu oma mm . -hmm. nii et seekord on kõik jagatud , palju õnne , oh my god . Nice . võite see , selle saate alla jätta ükskõik missuguseid kommentaare . Praegu, praegu, praegu ei ole ülesannet teha , praegu mm -hmm. ei ole võitu ka . vot siis . alati ei pea võitma , vahele võib ka kaotada mm . -hmm vot , räägime võitudest ja kaotustest kohe enne veel siis ka podcast et level üks punkt ee meiliaadress , kuhu võite kirju saata ja pilte ja mida iganes . Discord , Youtube , Spotify , Facebook , Twitter , Instagram ja kõik muud kanalid Tiktok'is mängude konto alla tõenäoliselt . mina ei loe seda paska , mis sinna kirjutatakse . mitte keegi ei loe , <laughs> mitte otatakse. keegi loe. ei loe , võid jätta , ei loe . seal on äh, , lapsed higistavad mm. . Uh, igatahes räägime võitudest ja kaotustest uh, . oleme mänginud vahepeal videomänge . Andri , sina oled ka vahepeal mänginud videomängu . aita mul nüüd selle mängu nime öelda . Untraveled Lands kolon Tšantiko . sulgudes demo uh, . sulgudes demo , jah uh, . aastamäng , Eesti aastamäng kaks tuhat kakskümmend neli siis teise koha peal mind uh . -huh. Ähm, jagas siis ? jagas kohta. jah , Into the Raid asjaga , onju . Into the Raid kaks ja Untraved Lens , Shantiko olid jah , seal sama posi- , selle kuradi pjedestaali astme peal . ehk siis selles mõttes , et miks ma selle asja võtsin ette , oli see , et kui see mäng registreeris aastamängule , siis mul oli . et kuidagi nagu piltide ja treileri järgi juba jätsin kõrvale , et see ju mitte kuidagi mind ei kõnetaks mm . -hmm. aga eelmises saates me rääkisime , et see demo on väljas , demo on saadaval kõigile steami vahendusel , et noh , et ma siis proovin ära äh, , alguses ütleme niimoodi , et esimesed kümme minutit mul oli täpselt seesama emotsioon , mis ma ka neid treileride pilte vaatasin . ja siis kuidagi läks see mäng käima mm -hmm. ja tegelikult on reegel tuus mm , -hmm. seal on mingid ähm, ma ilmselt olen nagu sarnastest kaardimängudest nagu ennast eemal hoidnud , aga ta kuidagi nagu mix ib omavahel žanreid , et on ühest küljest äh, survival , kaardimäng , ta on mingi crafting'i simulaator . mis sa sinna veel istu paneksid ? loo , loopõhine . loopõhine või , jah yeah, , I guess uh, , lihtsalt klassikaline seiklus mm . -hmm. Adventure , oh . aga kas sa oled mingeid sarnaseid asju varem mänginud või eh? ? teoreetiliselt ma arvan , et see Kredima Eesti kunstimäng võiks ka sinna , sinna okay. klassifitseerida aga see oli ju ikkagist käigupõhine , aga minu meelest no, see mäng ta on... ta ei ole käigupõhine no, . No, ei ole käigupõhine , aga seal oli ka kogu see action käis läbi nende kaartide ja värkide mm, . et mm. ta nagu veits sarnane . okei okay. , igal juhul sellest hetkest alates , kui ma saan , sain omale API-d , siis hakkas see mäng tööle . ja siis mm -hmm. mingi hetk oli see , et ta ikkagist nagu silme eest läks nii mõnusalt kirjuks ja tegelikkuses demo tekitas küll siukest tunde , et ma tahan veel mm . -hmm ehk siis põhimõtteliselt sa oled sihuke vana professor , kes läheb džunglisse siis avastama mingisuguseid asju , sa põhimõtteliselt lugustad erinevaid kaartide taga olevaid maa-alasid lahti , millest sa siis saad erinevaid elemente , a la , ma ei tea , kivi , kangas , banaanid , kõik siuksed asjad , puit ja , ja siis sa saad täiesti nendest hakata järjest- öelda craft ima asju või siis võib nälga surra , mina ei surnud nälga , mind tappis paha laste panda ära mm. . ja sa saad ahvidele anda banaane , mis siis tegelikkuses teevad neist sinu nii-öelda lisaabijõud . millega sa saad samamoodi erinevat kaarte lahti lukustada ja iga päeva lõpus siis sul põhimõtteliselt see džungel muutub ja pead andma endale süüa ja sul on mõnus , üheks elemendiks on see , et sul põhimõtteliselt võib kogu aeg kindel arv kaarta olla , ehk siis algselt oli kakskümmend ja siis lõpuks ma minu meelest jõudsime siis kahekümne nelja kaardini mm. , midagi sihukest , et sul nagu . tundub hästi loogilise ülesehitusega asi ja ma sattusin räigelt hasarti ja ma saan aru , miks see mäng aastamängu võistlusel teise koha sai . Sorry , jäi jagama teist kohta yeah. . <laughs> nii et kui mänguarendajad peaksid kuulma mind selles mängus rääk- , rääkimas , siis palun võtite mm , aitäh -hmm. . mina mängisin ka , tema mul täpselt äh, sarnane , sarnane elamus sellele , et alguselt , alguses nagu üldse ei saanud aru , et miks , miks see selline on mm -hmm. ja siis . siis äh, läks kuidagi tööle äh, . mingit kriitikat mul oli küll äh, . ma mäletan , et ma vaatasin seda Crafted , Craft tita- asjadega nime , nimistut ja siis ma kuidagi jäin sinna kinni , sellepärast et mul ei olnud mingit spetsiifilist asja , ma ei mäleta , mida . aga , aga seda oli kuidagi raske leida või saada , et see oli nagu , see on hästi palju sellist ähm, suvalisust selle juures , et mida sa , mis resource'e sa saad ja siis nagu kuidagi , kuidagi sealt tundus minevat veits metsa mul see üks run , mis ma tegin ja siis üks element oli veel seal mingi mängu keskel tuli see , et oh , et nüüd sa saad enda kaarti laiendada , et sa nagu võtad seda maa-ala endale mm . -hmm. ja siis ma panin nagu skip isin , kogemata selle ekraani . seal on menüüs on , et noh , et sa saad uuesti vaadata seda videot , aga see video oli nii väike minu läpaka ekraanil , et ma ei saanud mitte emmigi aru , et kuidas see sitt käib <laughs> . How the fuck does it work nagu ? ma tegelikkuses jäin ka korraks sellesse asjadega ma tõmbasin selle töö kõige rohkem töökohti , kui ma tõmbasin selle töökohti , siis ma panin selle töökohti täiesti täiesti täiskrahtimise mõttesse kinni . ehk siis , et umbes , et jaa , et hästi sihuke Val , Valheimilik tunne tuli peale , et ma pean selle jaoks , et järgmisesse etappi jõudma , ma pean kindlasti selle eelmise asja ära tegema , aga tegelikult see ei ole niimoodi . ehk siis ma tegin omal workbench'i valmis , aga ma põhimõtteliselt ei kasutanud seda kordagi . ja ma siis jõudsin ilmselt siis ilmselt seda mängu mängides sa ei tohi tõmmata paralleele mingisuguste teiste , teiste mängudega liigselt . et mm. võtma vastu selle , mis ta nagu on ja mis , mis ta sulle pakub mm . -hmm. aga selles mõttes , et demo oli piisavalt sügav ja tegelikult ma arvan , sellele demole tahaks ühe run'i kindlasti veel teha , et siis ma nüüd tean , et kui mul see mingi . Portal äh, avaneb , siis selleks jaoks mul peab olema . Kari Jahpe , kellega pandele peksa anda . see on sihuke , sihuke planeerimise küsimus kogu aeg mm . -hmm. Uh, aga jaa . igal juhul soovitan kõigil proovida tema . pigem jaa , pigem , pigem on lahe mm . -hmm. ta on selline uh, pisut sellise um, geneerilise visuaalse stiiliga mm . -hmm. Uh, ma kuulasin puhata mängida podcast'i Rainer ka nagu võrdsutas seda , et noh , mingi sihuke ai art slaši kasiinomäng mm. . <laughs> aga see ongi täpselt see , mis ma algselt neid pilte treilerit vaadates nagu , et jah , et kurat , eks ongi lambi ju täiesti mm . -hmm. aga kui ma seal selles mängumehaanikas sees olin , siis ma unustasin tegelikult täiesti selle visuaalsest stiili ära . seda küll jah , et ta on nagu hästi kaasaarav , et kõik , kõik muu jääb sinna taustale tegelikult mm . -hmm selline tore mõnus must oli taustal ja , ja, ja heliefektid ja värgid , et kõik , kõik toimis . mina kuulasin sinna peale , Cotširat . see oli ekstra , väga hea siuke seiklusmängulik must mm. . mingi kuradi prantsuse keskealine mees laulab kõrva mulle <laughs> . <laughs> see on nagu , kui vaatad Indiana Jones'i ja siis paned mingit theft metal'it peale . jah , jah , täpselt <laughs> . Uh, vot siis uh, , meeldivad sa mängisid ainult seda . Allan , mida sina ainult mängisid uh, ? kuna mind eelmises saates ei olnud , siis mul üks mängija on ka veel salves . oo , oo , kaks asja . jaa , aga räägime kõigepealt sellest uuemast mängust mm . -hmm. Super Mario Party Jamboree oli see vist jah ? Jamboree . see on minu esimene , esimene kogemus üldse Mario Party mängudega ja ma ei tea , ma ütleks , et ta nagu idees on tore , et olgugi , et ma mängin seda üksi ja mängin seda noh , siis nii-öelda mitte online'is , vaid arvuti vastu mm . -hmm. siis ta on nagu iseenesest idee tundub hästi lahe , aga mind kõige rohkem võib-olla häirib see , et kuna tegemist siis on sihuke noh , põhimõtteliselt ongi virtuaalse lauamänguga , eks ju veeretad täringut ja siis käid seal ja siis on mingid minimängud seal vahepeal siis ongi see , et ma ei saa skip ida arvuti neid käike , et ma nagu , ma ei viitsi vaadata neid , mis nad teevad , tahaks jälle skip ida selle osa ja siis enda turni alla teha , et see osa on nagu siuke . Mi- , mi- , minu silmis nagu kõige suurem miinus üksi mängides , sest oligi , ma mängisin esimest kaarti , kus ma noh , ilmselgelt sain haledalt kotti muidugi . sest ma ei saanud päris täpselt aru algul , mis ma tegema pean siis oligi see , et mul see esimene , esimese mapi mäng vist kestiski circa poolteist tundi ehk . mis oli nagu veits nüri , et enamus aega lihtsalt ootad seal . et noh , kui , kui koos mängida , siis , siis nagu inimesed peavad rutema mm , -hmm. siis lihtsalt vaatad seal . tahaks ka mängida . kas seal ei ole mingit sellist värki , et sa saad natukene seda kiirendada ? ei, ei , ole... ma ei leidnud , ma klõbistasin kõik nupu läbi , mitte midagi ei juhtunud . Mm. et see , see on minu see kõige suurem kriitika , et seal on tehtud nagu üsna hästi see üksikmängu osa , aga jah , see , et see nagu . raiskab su aega lihtsalt mm. , et see okay. on , aga kõik muu on seal tore , et minimängud on hästi vahvad . noh , mõned on siuksed veidi vaatad , et miks , aga , aga kõik ülejäänud on nagu üldiselt , ütleme , et siis siuke üheksakümmend protsenti on pigem head , toredad minimängud no, , et jah kõik ei saa olla võitjad . kõik ei saa olla võitjad , jah mm . -hmm. aga ma ei tea , ma saan aru , et see Mario party liin on pigem nagu sihuke alati sihuke nagu prügiliin , siis Mario mängudes või, või ? mis sest? mõttes ? no selles suhtes , et nad ei ole alati nagu hästi hinnatud . ei, ei , see on aga ah, selles , selles suhtes , et ma saatsin sulle selle listi erinevatest ma sittidest Maarja mängudest . ja seal oli paar päris mitu partit ja. ja aga need on nagu pigem sellised nii-öelda outlier'id , et seal kümme ja üheksa , mis iganes need mõned üksikud olid , kus mm. olid mingid väga lollid ja veidrad kimmikud , mis võtsid sellelt seejärel seda nagu identiteeti ära , aga mm. , aga seda alguse otsa ja siis peale , view , post view osa minu meelest hinnatakse ikka pigem hästi . okei okay. . ja siis minu arust selles nimekirjas oli veel see kuradi maa kogumik , mis kolm tessi peal oli , kus olid lihtsalt minimängud vist või ? mingi sihuke teema . nagu , et see, nagu, see veits võtab seda pointi ära kogu sellel mm -hmm. mängusarjal . et kui sul on seda , ainult need minimängud , et see ei ole , see ei ole üksinda nagu need ei toimi nii hästi mm . -hmm et sa tahad ikka seda mm, liha sinna kõrvale ka ? jaa , tahaks küll jah , et . või ümber tähendab . kujutatakse ette , et neljakesti seda mängida oleks nagu ülifann mm. . et selle noh , arvutile mingit käru keerata on nagu veits igav , sest ta nagu lihtsalt trukib sind raigelt vastu <laughs> . sa ei saa sellest mingit emotsiooni . ja sa ei saa nagu selles suhtes mm -hmm. , sa ei saa sealt mingit reaktsiooni , lihtsalt ongi see , et . see mingi NPC seal saab noh coin iteda veits ja siis ta coin ib sind vastu mm -hmm. kümme korda rohkem ja siis noh mm -hmm. , ongi . Versus see , kui meie mängiksime siis ütled, ja siis sa ütled , käib pers . jah , täpselt . kurat , sa nusid mind . kui sul oleks võimalik ai oh, ka vahekord astuda , kas sa teeksid seda <laughs> ? okei okay. <laughs> , konkreetselt Super Mario Party ai-ga <laughs> . oo oh, , Princess Peach . see , jah , et selles suhtes ma nagu väga detailselt ei oska seal midagi võrrelda ka , et minu jaoks on see uus kogemus ja ta on , pigem on ta tore , aga siis jah , tahaks , et oleks kolm inimest veel , kellega seda mängida mm . -hmm. sul on sõpra vaja . jah kas ma vajutasin valet nuppi väga kõva- ? mis see teine mäng on ? teine mäng on Xbox kolmesaja kuuekümne peal , Ford Sam Motorsport neli . okei okay, , huvitav valik . on , see on fucking hea automäng . see on nagu , ma mängisin seda ja siis ma mõtlesin , et miks see seeria nii perse läks nagu, . seeria läks tegelikult viimase episoodiga päris . ei no viis-kuus on ikka ka päris pasad olgem ausad mm, . pigem vist nagu ei , keegi ei mäleta nagu neid nii hea sõnaga , viis oli selline , see, no, see, see oli see Xbox One'i algus . ja see , no see oli launch'de mäng , et ta, ta , ta, ta oli nagu vist idees oli ta nagu enam-vähem okei okay, , aga ta jäi, jäi vist päris lühikeseks ja sisu tühjaks mm . -hmm. ja noh , kuus oli üsna sinnasamasse hukku . aga kuues on ju hästi palju sisu tegelikult ma ei tea . mina ostsin selle kuuenda , siis kui te hakati seda igalt poolt ära korjama ja ma ikka mõned õhtud mängisin , siis oli küll see , et sul on ju neid autosid , et nagu , et oh jah , seal . aga see viimane nüüd ju keerati nende mingisuguste autode leveldamisega perse . tead , see viimane , see on ikka rõõl , kes siit . mulle viimase puhul meeldib , meeldis väga see , mis Leveli Discordis toimus , põhimõtteliselt iga õhtu meil olid mingisugused ühis ja siis , kui sa tõmbasid seda , siis tekkis täiesti tugevamaks , et , et , et , et siis tekkis täiesti tugevamaks , et , et , et siis tekkis tugevamaks , et , et , et siis tekkis tugevamaks , et , et sõidud . ja need ju no, muutusidki selliseks , et meil oli mingisugune , ma ei tea , üheksa-kümme leveli tüüpi ja siis nagu mingi . ma ei tea , kuus või seitse inimest mahtus veel sinna serverisse ja siis kuidas , et või siis tekkis talle kakskümmend neli sõit , sõitjat , ma ei mäleta , mis see arv oli . päris palju oli , sõitjate vastu mm , -hmm. aga kui sa võtadki selle iga õhtu ette ja tahad iga õhtu nelja erineva autoga sõitu teha , siis mm -hmm. see muutub selles mõttes täiesti mõttetuks , sa pead umbes kuu aega grind ima ühte masinat , noh . tõesti ajuvaba . aga neli on selles suhtes , et ta isegi visuaalselt hoiab päris hästi veel lipu kõrgele , et kõik see juhitavus ja see on ka sihuke hästi mõnus , et puldiga on seda hea mängida , ma kujutan ette , et rooliga veel parem ja see kõik see autode valik ja see , et see Clarkson vahepeal seal vahele möliseb ja see , et see on nagu sitax tools . et nagu tõsiselt ül, , noh , üldiselt mul nagu hakkab üsna kiiresti automängudest igav , aga selle , selle puhul on see , et on tõesti huvitav , et . vahepeal isegi lähed , vaatad mõnda autot ja kuulad seda ajalugu selle auto kohta . issand jumal . see on ka mingi auto pere tunnis ju . mis juhtus <laughs> ? Forza <Porsche> Motorsport <laughs> , mingi <See> juhtus <laughs> . see on nagu mingi uh, full dead mode , et oi kurat , tegelikult raisk õlla jõuamine õmutab , päris hea . võib-olla , võib-olla kuradi nädalavahetus garaažis . oi , oh, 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 oh. oi uh, . nojah , no selged pildid siis . hüpates hoopis teisele teemale , siis ma , kuidas see niisugune hästi rõve toortõlge on see , et ma hammustasin kuuli ja ostsin ära Silent Hill kahe . Uh -uh. Uh -uh. kuidas on mängu algus , kas me tegime märkuõigiga vale valiku uh ? -uh. ma ütleks , et see mängu algus on tempokam küll , kui on till tonn ja . aitäh , Sten , mul on nüüd valus . ja nagu selline , selline õudsem ka . sest uh, seal atmosfäär ikka lükatakse kohe alguses uh, põhja . tehniliselt on ta veits puine PS5-e peal uh . -uh. aga ma saan aru , et on igal pool veits puine uh . -uh. panin panin selle kohe muidugi selle kuradi ma performance mode'i peale , siis mõtlesin , et okei okay, , ma huvi pärast kontrollin , et siin nagu mingid need lombid ja asjad on mingid kuskil veidrad ja nurgalised kohati . ja siis panin selle quality mode'i peale ja pöörasin ühe korra pead ja siis olin , okei , never mind <laughs> , ei saa hakkama enam uh, . Once you go kuradi ma performance mode you never go back . no ma ei tea , ikka PS5 Pro tuleb osta ära siis . ja , ja tuleb ja , ja . saad saab , saab ikka korralikult udu sees mötata . kõik need mingi kolmkümmend protsenti täidetud eeltellimused mm , -hmm. keegi ei taha seda Playstation Prod mm . -hmm. mis sa teed sellega ? no mängid . nii madal . suhteliselt madal pidi tulema need okay. , et kogukond ikka tegi selle maa , maa tasa selle väljakuulutamise mm . -hmm. aga mulle see Silent Hilli puhul ikkagi meeldib see modifikatsioon , mis kohe välja tuli , kus see udu ära võeti ah, . see oli päris , päris nunnu , seda mängiks isegi ma ei saa aru , miks inimesed , ma ei saa aru , miks inimesed äh, nagu vihaseks saavad modifikatsiooni peal , et nagu äh, suurte dissidega Gurjamid ja ükskõik mis iganes , Bask veel on ju , sa oled äh, Carl Johnson äh, üle tema GTA-s on Andresest . aga ei , kui Udu ära võtad , siis see mäng on tundmatuseni muutunud ja seda ei tohi niimoodi mängida . no keda kotib ? türa , <laughs> <Pohu, tahad üldse laughs> see on minu mäng , mina ostsin sealt , tee mis tahad sellega . jumala suva ju . tahad üldse mängi seda , ostan ja mängi . ma mõelku. panen sinna kuradi ma , kõik need kuradi ma invincibility mode'i moodi peale , aga ei , kui sa udu ära võtad , siis on sitt mm. mm. äh, . igatahes ma mõtlesin seal algusel linnas ringi , ma jõudsin äh, sinna kuradi ma esimesse suurde äh, kortermajja , kus ma pean nüüd hakkama mingit asja üles otsima äh, eks näis , kuidas see läheb , aga , aga nagu see need esimesed poolteist , kaks tundi , ma ei tea , palju ma seal udu sees edasi-tagasi jooksin ja neid esimesi kolle kaikaga materdasin , et need olid ikka päris siuksed spuukid . seal udu sees keegi muidugi jahvatab , mis iganes , mis iganes lõugu ta jahvatab , sellega nüüd rõvedad helid ja , ja sihuke kurjekuulutav must kogu aeg kostab siis , siis no ikka tõmbab kõhedaks küll tõmbab junni jahedaks , nagu öeldakse . käi enne sita ära . peab jah . aga siis tõmbabki junni jahedaks , sest seal ei ole su keha soojust enam . siis on äh, halb , kui ta välja tuleb , jahedalt tuleb välja mm . -hmm. Äh, ja teine mäng , mis äh, on ka isegi üllatavalt hea , on Call of Duty Black Ops kuus , täpsemalt selle kampaania osa mida ma siis tegin , mõned levelid ja sihuke üllatavalt adekvaatne on senimaani tundunud . seal on sellist valikuvabadust ja , ja , ja sellist hiilimist , planeerimist , möllamist , päris korralikult . esimene level on mingi suva kõmmutamine kuskil kuradi maa tühermaal . kas seal on see mingi sihuke standardne call of duty , see mingi shooting range'i osa on ära kaotatud mm, ? sul on mingi hub world , kus sa saad teha endale selle shooting range'i ? Okay. ehk siis , kui sa tahad uh -huh. kuskil käida , käia . ei , ma mõtlen , et see on nüüd sa . ei , sul ei ole mingit seda , et sa pead kuskil uh -huh. granaati viskama ja korra paar pauku tegema mingi papitüki suunas esimene missioon oli mingi suva kõmmutamine , teine missioon on see , kus sa pead kuskile kellatorni otsa ronima ja , ja snaipriga kõmmutama , seal oli päris mitu lahendust , kuidas sa jõuad sinna ja siis pärast põgened sealt ja , ja siis sealt edasi läks veel mingile kolmandale , kolmandasse kuradi kohta ja siis äh, viimane missioon , mis mul nüüd pooleli jäi äh, , oli selline , kus seal oli päris mitu võimalust äh, . valida , kuidas sa teatud , ühte teatud probleemi lahendad , sul oli mingi kolm erinevat haru äh, . mis on ka päris sihuke muljetavaldav lõppkokkuvõttes ja see nagu see ei ole nagu mingi selline , et sa äh, kiirelt ära lahendad selle , et lähed noh , et sul on mingi kolm erinevat punkti , kus sa lähed ja siis mingi paar dialoogi õppi ja siis ongi tehtud vaid see , et sul oli ikkagi päris selline korralik multi-layered missioon , et mine siia , räägi temaga , too , võta kuskilt , varasta see ja , ja ära ei jää vahele ja , ja päris niisugune kompleksne , kompleksne asi . ja tundub olevat ka selline noh , over the top , lollakaid süsee pöörde täis jaur mm. . vähemalt tundub sinna tüürivat küll kas tegemist on üle pika aja või kas ta on kõige parem call of duty siis nüüd no, ? Või... Äh, jah , sest sul on kaks , kaks boonust on see , et äh, lugu ei ole igav mm , -hmm. nagu ta on olnud äh, juba mitu call of duty't mm . -hmm. Äh, ja ta on gamepass'is , mis tähendab , et sa ei pea ostma eri... seda . kusjuures ma . Nagu kumm , ekstra boonus . kunagi mõtlesin siis , kui Gamepass välja tuli , mõtlesin , et huvitav , et kas kunagi üldse call of duty jõuab ka Gamepassi , et kas Microsoft on nii . julge , et teeb selle asja ära , teda tegigi . vot siis , aga Gamepassist kindlasti soovitan , ma vaatan uh, ehk on järgmiseks korraks , ehk siis episoodiks viis , sada üks , sellepärast et . viiesajandas ei tee seda tava pärast oh, , aa mängisin call of duty't sel nädalal mm -hmm. sektsiooni nagu eelmiseski neljasajandas ei teinud aga viiesaja üheks on vast story osa läbitud ja siis on proovitud ka seal seda multiplayerit ja zombisid ja mida iganes veel sinna paketi sisse topitakse . see kuradi ma full install muidugi pööran , sellepärast et ta küsib , et oh , kas sa tahad alla laadida Black Ops kuuest .

Nende debiilsete menüüde hüppama . see minu meelest muutus ju siis , kui nad peale cold , cold war'i , kui tuligi vist see modern warfare mest... kahe remake . minu meelest see siin? tuli esimese modern warfare'iga juba . ei , seal oli veel okei okay see , ühesõnaga , kui nad tegid selle kuradi call of duty launcher'i eraldi . äkki siis tuli esimese war zone'iga või ? sest ma ei oska , et cold war selle süüdlane on , sest minu meelest siis oli juba nagu ei , siis , ei , kurat , siis juba oli koos , jah , see esimene Modern Warfare ja siis see ka Cold War olid juba koos . Mm -hmm. see oli võib-olla seal kuskil vahepeal , siis . no siis ta peaks olema mingi Warzone'i ja... uh, . Warzone'i pärast ilmselt . mul läks mõte ära , ma tahtsin midagi konkreetselt öelda veel Call of Duty kohta ah, . aa , need menüüdes on see teema ka , et sa, sa pead uh, noh , et valid midagi ja siis ta ütleb , et okei okay, update required uh, või uh, for update you must exit või mis iganes , siis viskab uuesti sinna menüü algusesse ja siis kaks korda vähemalt sellepärast , et kui sa lähed . Äh, algsest menüüst sinna edasi , et valid , oh okei okay, , ma tahan Black Ops kuue story't mängida , siis ta ütleb okei okay, , update required ja siis viskab seda uuesti tagasi , et see on nii loll ja sitt süsteem . ma ei tea , miks see , miks nad teevad niimoodi . aga sellisel kujul , kui, kui sa ütled , et see mingi on mingi kolmsada giga , siis see tegelikult ei tundu nii palju ju no, . no ma ei tea , no ega , aga väga ikka ei tahaks enda kettale seda sitta . no ma ei, mängi. tea, on, ma ei tea , mängige arvutiga . mul on , ma ei tea , kakskümmend tera . jah , aga ikka ei tahaks seda kolme sotti sinna ei no esiteks on juba see , et see fuck laeb ülikaua ja . teiseks sa ei kasuta niikuinii nii kõiki neid asju . ma ei tea , minu arust nagu mingi see , et sul konsoolid praegu mingi üks tera või viissada giga on , see on nagu na nali . see on vähe . väga vähe . mul on sinu käest ostetud kaks tera ja mul on see suht riiki täis arvutis . kusjuures ma mõtlesin , kuhu ma müüsin selle . <laughs> kus see on nagu ? kuhu see kadus <laughs> ? What the fuck nagu oli ju siin <laughs> ei see , see on jah , see on väga hea kõvaketas . ma vist nüüd hakkan ka omale arvutit uuendama mm. . viskas kopp ette see Suur-Peletis vana mm. . tohoh . ja siis nii lähebki sisse mm -hmm. . klassikaline projekt . mis siis ei olnud kunagi valmis ? pikk ajalugu lihtsalt prügikasti no, . kas sa , sa mõtled , et aah, sa teed sinna roose kasti sisse uue ei, või ? ei , ma teen täiesti uue . täitsa uue mm . -hmm. nullist nullist sajani . aga teed ka roosa uue ? ikka roosa . vee panebki sisse . kuugi kindlasti jah . kuhugi . klaasik . lihtsalt <laughs> <Lest> mingi pisikene pull <laughs> veega <laughs> . korpuse külge . ei no ma arvan , pigem äkki aio teemat minna , aga eks , eks paistab , kuhu maale me lollustega jõuame . õhk on mää. ka olemas . nojah , aga aio ongi sul ju no, . see aio hakkab sul ka lekkima mingi hetk ei hakka . no Stenil ju läks katki . mis asi ? see All in One ja vesiõhutus arvutis . sul vist läks , pump läks läbi või ? jaa , sul oli lauaarvuti kunagi ju . ja sellel läks olen ju olen mingi pensav, asi olen... , olen... mingi asi läks sul . mitu korda , kaua sa räägid seda ma mulle ? ma unustan kohe või ära ? jah , sa unustad selle ka ära , et su arvuti on pidevalt katki läinud . No. ei , ühe korra . katki olnud . ühe korra . ja siis siiani . ja siis siiani on jah mm -hmm. . aga ei ole korduvalt . Ja mingit vett ka seal sees ei mm. ole ? kindel . Sten teab , aga Kus tegelikult ma arvan , et ta ei saaks ta... aru sellest . ta vaatab lihtsalt , midagi pöörleb , seal ei ole vett sees , tegelikult on vesi ootas mm . -hmm. ja , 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 ja ühesõnaga uh, sellised lood uh, . suurem osa mängust , kusjuures uh, on läinud Astrobotis speedrun'ile jätkuvalt sellepärast , et eelmise eelmisel neljapäeval vist tuli uus level välja . ja siis olen korralikult nühkinud seda , et pidevalt enda aega parandada . ja siis mõtlesin , et oh , et läheb suureks võitluseks Discordis , aga tuli välja , et ei läinud . et praegu üksinda seal edetabeli tipus , nukralt , keegi ei taha järgi tulla . kas selleks sihuke asi on , millega mängu tööl mingit võistlust teha olnud või ? Mm, siis ei olnud ühtegi seda lahti . siis ei olnud . ei mm, , okay. vastusega vastuseks mm. su küsimusele ei , nüüd saaks . või järgmisel korral saaks , sest siis on kõik levelid väljas . aga jah , vot siis . ja Horizon Zero Dawn'i remake'i kood tuli ka , aga ma ei ole seda isegi installinud . sellepärast et äh, ei kes ole aega ega ruumi . kas sa saad kaks koodi ? miks ? ei , ma küsin , no sa ühe korra ütlesid , mingil mängul said ju PC ja selle . ei , see, oli... see oli Concord ah. . Ah. <laughs> see , ma ei tea , miks , miks ah. see, seda lasti , sest neil oli mm. nii palju üle lihtsalt . jah , ja, ja , ja nagu näha , siis mitte keegi ei tahtnud . vot , need olid mängud sel nädalal <clears> . <throat> uuel nädalal hoopiski teistsugused jutud ja teistsugused mängud . episoodis viissada üks naaseme tavapärastele radadele , see tähendab seda , et kahe nädala pärast räägime , mida me vahepeal mänginud oleme . ja kas oleme . ja kas oleme , tõenäoliselt oleme , võiks ju olla nagu kaks nädalat aega nagu siis mm , -hmm. siis ikka äh, . mul on Elam-Wake kahe DLC näiteks võtta ette . mul, mul oleks üldse vaja Elam-Wake kaks ette võtta . jaa . Uh, Black Ops kuue muud mulje , et saab sinna panna ja igasuguseid huvitavaid mõtteid juba mm -hmm. leida uh, . enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com kaldkriips level üks see ees ja seal on selline kena , tore nupuke nagu join sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu boonus podcast'ile uh, . ning kasutada meie lõhustudega motšisid videote all kommentaarides või live stream'ide ajal uh, . ning seda võimalust on kasutanud ja nupule vajutanud sellised kenad , toredad inimesed nagu Mihkel , Kadri , Rüü , Hanna , Reet . Reijo , Medvedelind kaks , Rein , Liina , Stretadin , Ralli null null seitse , Lassi , Palmer , Jorubiljon , Snapster ja Rasmus , aitäh teile . aitäh , aitäh <laughs> . ning ekstra suur aitäh inimestele , kes maksavad eh, pisut rohkem raha meile ja on seetõttu ka tunduvalt ilusamad ja toredamad inimesed . nagu näiteks Andres , Jutluste eks , Karuanu , Jumal kuuskümmend üheksa , Lamao ja Tunecium , aitäh teile kõigile . aitäh .

<laughs> Youtube'i kanalilt võite leida mööjärgse pika striimi Grandurismo saalist ja . tulevad . ja muud videod tulevad öö, igasugused ide , igasugused ideid oleme juba siin pikalt rääkinud , mis Et on . mängude peasaali videod tulevad ka . jah , ja need tulevad ka , kõik tuleb , ühesõnaga . kõike tasub oodata tulevikus , olevikus ja minevikus ei ole mitte midagi ära nüüd nii ka ütle . välja arvatud see Möö stream hetkel yeah. , kus on Grandurismo ühel pool ja Märt Koik teisel pool Untold Tooni mängimas . jah yeah. mm -hmm. uh, . level1.ee aadressil võite leida igasuguseid huvitavaid asju alates mängutöö galeriidest um, kuni uh, , kuni Roberti Jokker uh, kahe filmi arvustuseni või mõtete , mõteteni . mängutöö vestlusring Vaimne tervis ja rollimängud läks Spotify'sse ülevas , ülesse ja see on leitav ka meie kodulehel . uus ludoloogia logileholt Tšehhis tehtud tulistamismängude kohta ja siis muidugi meeldetuletus , et teine tase viissada neljandal novembril mökus kell seitse Tallinnas . ning mängud , mis kahe podcasti vahel ilmuvad . esimene november , Farmaggia PC Switch ps5 neljas november Crossed Wires PC , kuues november Metal Slug Tactics PC Switch , Playstationid , Xboxid see oh, , see tundub päris lahe no, . Uh, ma mõtlesin , et see . ai , see oli viies november , vabandust , viies november , Metal Slug Tactics . Uh, Metal Slot või ? Metal Slot , oo jah , baby mm. . kuues uh, november Planet Coaster kaks uh, . PC , Playstation viis , Xbox Series XS uh, , Priter Shores PC ja Mac . ning Mirtwood PC peal kuues november ning seitsmes november Mario ja Luigi Brothership Switchi peal . Metro Awakening VR , PSVR kahe meta quest'i ja Steam VR-i peal uh, . Code Simulator Remastered uh, PC , Playstation viis , Xbox Series XS , ma unustasin , et see välja kuulutati ja Unreal unraeled kaks , back on track , early access , PC peal , kõik see , seitse november nice. . selle . uudised <küm> <küm> . uudistest saame rääkida sellest , et kolmkümmend üks , oktoober , täna . ilmub Dragon Age The Veilguard ja arvustused on olnud seni võrdlemisi kiitvad . mis ta oli vist , metakriitik oli kaheksakümmend neli ps viie peal . see on ju päris hea . mis on täitsa hea ja kiidetakse mm -hmm. igal pool , nagu öelda , öeldakse , et see on täitsa täitsa tuus . üks parimaid BioWari mänge üle pika aja ja , ja . ei , on täna tema kõige parem kindlasti . kui mitte üks parimaid üldse . ja , ja hea , hea kombatiga pidavat olema . vist kriitikat saadi selles suhtes , et ta on natukene laiali valguva looga või osad inimesed lihtsalt ei suutnud nagu loosse sisse elada , teised jälle nagu ütlesid , et täitsa lahe on . aga sihuke huvitav nähtus mm. . mul on täiesti saavi uuest Dragon Age-ist . nagu üldse Dragon Age'i seeriast . ma jah , nagu ma Messengeris kirjutasin ka , ainult teist osa olen kunagi proovinud mm. läbi selle Xbox'i kuradi tagasiühilduvuse programmi . see vist kõige sitem Dragon Age ka mida proovida ? ja see oli ilgelt pask , siis ma mõtlesin , ma ei saa aru , miks inimestele see seeria meeldib ja siis ma loobusin mm . -hmm. ma olen mänginud natukene esimest ja see oli tegelikult päris hea , aga nagu üleüldiselt see stiil , selle , see on nagu kõige igavam osa selle juurest , ma ei viitsi seda kuradi maha fantaasia keskaega mängida mm , -hmm. et see, see peab olema ikka , see peab olema ikka sihuke väga spetsiifiline asi , mis kaasa haaraks . teist osa ma olen mänginud demo versiooni ja Inquisitionit ma pole mitte kunagi vist proovinud ka . sama mm . -hmm et nagu need BioWari muud mängud kuidagi mõikavad paremini . minu jaoks on ka Dragon Age täiesti mööda mõt läinud . Mm -hmm. ei no vanasti kui BioWare veel EAS-l ei, ei olnud , siis ma ikka mängisin kõik nende see Neverwinter Nightside asjad mängisin läbi , et need olid nagu väga head , aga . aga siis , kui EAS ära võistis , siis Dragon Age jah , see oli , ma nägin , kuidas sõber mängis , siis mõtlesin , et absoluutselt ei tõmba mm . -hmm et kaua ma seda mediival paska nagu vahin seal , et nagu aitab ka . aga Mass Effect'id ? esimest saja osa olen läbi mänginud , teine , teist ma ei suutnud . aa , okei . see teise algus on nii sihuke veniv tatt , et ma lihtsalt ei . teise algus jumala tuus ju . ma ei tea , üldse ei meeldinud <laughs> . appikene uh, . Tõnis on lõpuks ometi leidnud ühe hingesugulase mm. . Mm. Äh, ei , ei , ma ei ütle seda , et ta nagu , ma ei ütle seda , et ta nagu üle haibitud oleks , ta on kindlasti hea . aga lihtsalt ma ei viitsi , viitsi sinna punktini mängida , et kus see nagu heaks läheb mm, . okei okay. äh, , kohe alguses muidu on see punkt <laughs> . <Ei. laughs> Uh, hüva , ma olen pikalt mõelnud seda , et uh, peaks BioWare'ist uh, , BioWare'i mängudest mängima hoopiski uh, Jade Empire'it . see on uh, väga hea mäng . see tundub , see on alati nagu väga lahe tundunud , et uh, peab leidma selle aja , et see ette võtta , mingil hetkel . selle , lihtsalt selle probleem on see , et ta ei ole visuaalselt ajahambale väga hästi vastu pidanud . ja paljud asjad ei ole ma samas tegelikult oota , ei ta on pigem nagu ikkagi sihuke Knights of siuke... Old Republicu . just ta ei ole , tal ei ole ju mingit sellist väga sellist aeguvat stiili mm , -hmm. et tundub nagu olevat . pigem okei okay. , vaatame mm -hmm. kohe järgi , see on äh, backwards compatible ka , et on äh, Series X-i peal olemas . ta on väga hea mäng mm . -hmm. ja mul on ostetud ka nice. et, li , et lihtsalt ootab , ootab jätkuvalt enda aega siin on , oi , näe väike 4K PC long play , kõigest kaheksateist tundi mm. mm. . milleks mängida , kui saab vaadata ? ja , ja , ja , aa , ei , see näeb väga kena välja . ei , ei nagu stiil , sõita mul sellest PC äh, spetsiifilisest . aga see stiil on äh, jube hea . nii uh, , heakene küll . Allan mm , -hmm. kas sa istud ? ei , siis on uh, . Ubisoft uh, mõtleb , et peaks tegema uue Reimani . see on tõus mm . -hmm. see on tore okay, , see... aga , aga minu meelest , kas nad just ju ei kuulutanud , et see stuudio , kes eri nimi tegi , noh , või lasti või ? ei , aga no bränd on ikka ju Ubisoftis . no jaa , aga kui seda mingi . see oli see , nad . uus tiim tegema hakkab , siis . nii-öelda laiali , saadeti laiali , mitte . aa , nagu Ubisofti peale laiali . Ubisofti peale laiali , ma sain okay. aru , jaa . et ei ole see , et sa pead uut töökohta otsima mm -hmm. , lihtsalt pead uut laudajukka otsima mm . -hmm. Uh, suures avatud Prantsusmaa kontoris uh, . Ubisoft has started an eks . Ploration phase on the Raymond bränd , mis muidugi ei tähenda palju , aga , aga annab natukenegi lootust , et äkki nad teevad midagi mm . -hmm. viimased Raymondid olid väga lahedad mm -hmm. mm -hmm. . jaa . siiamaani aeg-ajalt äh, mängin neid muusikaleveleid . viimane prints of persia oli ka väga lahe mm . see -hmm. eelviimane , The lost ground ah, . roog oli viimane . aga see ei ole Ubisofti tehtud veeriga kõik tuleb Ubisoftist äh. . no ma sain see... , ei , aga see ah, , aa ei , see oli lihtsalt Early Access , siis okei okay, yeah, yeah. . Yeah. see on uh, rogue , oota , vaatame kohe konkreetselt uh, välja , kes see , kes see kurat ei uh, . Ubisoft oli publisher ja seal oli see kuradi , ma noh . Ivo Lempäer , see teed seal siin , teed selliseid hüübi mm . vot -hmm. . Need teevad jah . aga noh , see on ikkagi Ubisofti mäng mm -hmm. lõppkokkuvõttes vot siis , early stages at its Mont- , Montellier and Milan Studios mm , öeldi -hmm. . ja siis um, Michelle Ansel tuleb , tuleb konsulteerima . ahah . R- , ja on Good and Evil'i looja muidugi ka . Nice . vot , et siis , et võiks ju olla natuke midagi tõsisemat , tõsisemalt, tõsisemalt võetavat . jah , kui Assassin's Creed . Mm -hmm. mida tuleb viie aasta peale kümme . rääkides tõsiseltvõetavatest mängudest , siis Palatro sai uue , uue , mis on kind of DLC update või ? uue update'i , Friends of Jimbo . kus siis nüüd on võimalik näha selliseid tuttavaid nägusid õigemini näha tuttavaid nägusid mängudest Cyberpunk kaks tuhat seitsekümmend seitse , Stardew Valley , Slay the Spire ja Binding of Isaac . aga see ei muuda ju , see ei too ju mingit jokkerit ja uusi asju sisse mm. võtta , põhimõtteliselt on nagu mingisugune eskinn . ja , ja ta lihtsalt vahetab välja sul need äh, näokaardid nii-öelda mm, mm. , kõnnid ja emandad ja poisid . täiesti müstiline mäng on see ikka mm. eelmises selles update'is oli twitcher , Vampire Survivors , Dave the Diver ja Among us . kus sa neid vahetada saad selle ? kuskil menüüs , mm. ma julgeks pakkuda , et kuskil menüüs . ma arvaks pakkuda , et sul on õigus <laughs> . Uh, ma arvan , et nagu sihuke start your value ära tundmise rõõm on eelkõige sinule mõeldud . mul seostuvad sellega traumad , nii et uh, huvi ei ole rõõm neid näha <laughs> , neid taas läbi kogeda . miks sul traumad on ? sulle ju meeldis see mäng . jaa , aga mulle meeldis seda oma eksiga koos mängida mm. . siis küll , siis küll jah uh, . okei okay. uh, , mm. nii on palatrot alati hea mängida , nii et äh, . kas keegi seda mobiiliversiooni ka nüüd proovinud on või ? Rainer mm. . võidab pidevalt , vaata Discordit . ma arvan , et aeg, see , sa nagu maksad nii palju raha selle eest mobiili peal , siis sa lihtsalt pead võitma , sest et umbes see . et see kogemus peab nagu positiivne olema sinu jaoks , siis tere , sa maksad küm- , kümpa mobiilimängu <laughs> <laughs> eest . minu arust varsti saad maksta kümpaga selle kuradi Animal . Crossing , mis ta oli , Pocket Camp , sest see oli tasuta , aga kuna see võetakse nagu maha , siis sul on võimalik talletada nagu kõik , mis sul on juba salvestatud seal . lihtsalt nagu sa ostad selle täise versiooni , et nad ei toeta rohkem seda . mis asi see on ? nagu Animal Crossing , aga moblas . okei okay. . see oli sihuke lihtne , lihtne mäng see... täitsa tore oli . täitsa tore jah , tasuta mängu kohta , väga tore . ja siis sa , sa põhimõtteliselt nagu lõpetad mängu arendamise või toetamise ära ja siis sa maksad kümpe selle jaoks , et sa edasi mängid . no see põhimõtteliselt see on nagu lihtsalt noh , et kui sulle Ubisoft ütleb , et te crew enam ei eksisteeri , on ju . aga okay. see on nagu , et kui sa maksad kümpa , sa saaksid ise edasi mängida . kuradi päris hea ärimudel . see on süsteem , see, see on hea süsteem küll ju mm , -hmm. nagu vähemalt ei kao ära . see on mäng. see , et uh... . Helkamehe ütleb , et lõpetatakse sinu pangakonto toetamine ära maksu kümpa , et oma raha alles jätta uh -huh. . põhimõtteliselt . lahe uh . -huh. Um, nii on . Uh, igatahes , kui me juba olime Nintendo lainel selle Pocket Campiga , siis uh, siin täpselt enne saatesalvestust uh, kuulutas Nintendo uh, , et uh, . veel üks põhjus , miks sa ei peaks Wii U'd omama ega ostma enam , kui sa ja. oled miskipärast uh, sellise mõttega grameerinud mm -hmm. uh, . Xenoblade Chronicles X uh, Remaster jõuab uh, Switch'i peale . mis on väga tuus uh . -huh see on nagu tõsiselt uus , põhimõtteliselt äh, miks viiu tänasel päeval omada ongi see , et Xenoblade Chronicles X . Viiu eksklusiivs , kaks tuhat kakskümmend neli . siis, <laughs> siis äh, Twilight Princess ja Wind Waker HD mm . -hmm. mis noh , et äh, kui sa väga spetsiifiline tahad olla , siis äh, siis väga . mingid indie mängud vist olid ka . noh , Nintendoland on , one true exclusive uh -huh. sel juhul uh, . noh , tegelikult on mingid Paper Mario Color Splash , mis kellelegi väga ei meeldi . ah , Kirby , see mingi rainbow uh, something uh, , something oli ka . kas Devil's third on kuskil vahepeal mujale toodud või ? ma nagu midagi mäletaksin uh, . aa ah, , no see on PC peal , never mind , see on siis täiesti mõttetu uh -huh. uh, . Doctor Luigi , no vot , juba on . Kirby and the rainbow curse oli see või , mida yeah. sa mõtlesid et... ? Yeah. Mm -hmm, seda vist tõesti ei ole jah kuskil ja . Just jõu... Dance Wii U exclusive muidugi ka , sest see on spetsiifiliselt Wii U-le mõeldud mm . -hmm. ja siis uh, see Yoshi's Wooli World uh... . see oli 3D-sse peal ka , aga ma mõtlen nagu kodukonsoolide peale uh -huh. seda uh, . Sonic Boom !, Rise of Lyric on , uh, on üks mäng , mis jääb veel siia lõksum , esimene , esimene Splatoon on ainult Wii U peal mängitav . jah , aga kas äh, mingid midi... . Star Foxid äh, Zero ja Guard , siuksed mm -hmm. asjad jah . no Star Fox , ma ei tea , kes tänasel päeval üldse seda mängida tahab mm . -hmm. aga muu on jah , selline no, Mario tennis , Ultrasmash , samuti , mis kellelegi meeldinud , et see on mm -hmm. ja Mario Party kümme äh, . Meme Run on ka sihuke mäng Wii U peal . Meme Run . Meme Run jah nagu päriselt mm . -hmm. nagu Wii U konsoolis või ? ja Animal Crossing Amiibo festival on ka äh, Wii U peal . Amiibo festival , aa ah, jaa , need olid need asjad . see oli jaa , see, see oli see Mario party laadne mäng , aga siis kasutasid neid kuradi Amiibosid seal mm , -hmm. Animal Crossing'u Amiibosid okay. . ühesõnaga see , see nimekiri on väga nukker küll ja , ja see on ainult nukramaks jääv nimekiri . aga kas sa siis nagu müüd maha omal Wii U või yeah. ? keegi tahab ka seda osta või ? kindlasti keegi tahab okay. . on karp ja kõik asjad alles . no aga siis sa ei saa enam öelda , et sul on kodus , viiu , viiu , viiu . ei , mul on vii siis , lihtsalt . vii , vii , see ei kõla üldse nii hästi mm. , viiu , viiu , viiu kõlab lahedamalt . jah yeah. no, , aga ei piitsi . aga see Batman'i mäng oli ka ju uh, . Arkham City viiu mingi uh, eri mudelitega yeah. seal sees yeah. . Batman'i kostüüm oli mingi helendav sinine või mingi sihuke asi , tal olid mingid gadget'id , mis olid exclusive'i ainult Wii U peal . ei huvita <laughs> . sellist manti oli seal küll , seal oli ähm, mingi , mingi asi oli veel , mis oli nagu väga lollilt spetsiifiline seal . ma ei mäleta , Jakusa oli ka Wii U peal , üks-kaks . Jaapanis . jah , Jaapanis jah , ja , ja , ja siis mingid . Nii... Jakusa üks on ju nüüd Switchi peal ka olemas , nii et . mis pidavat hästi müüma , aga mis on tehniliselt suht katki . okei okay. . jah , et nagu suht slideshow pidavat olema , vähemalt ma olen ühte videot näinud . ma , ma fuck? ei , mul ei ole fakte , ma olen ainult ühte videot näinud , aga ma olen näinud seda ühte videot ja siis artiklit , kus räägiti , et see müüb hästi okay. si . okei , aga siiski nagu how the fuck , mingi ps kolmeaegne mäng sitasti jookseb um, . sest seal on hästi palju action itega mm. , minu arust , kas ta BS3-l ka väga hästi jookseb ? Jokseks tähendab . ma ei tea . ei tea . miks ma ei kuule ennast ? kadusid ära no? mm -hmm. no. ? Andrei vajutas peale . vajutasin peale , pole vajadus kuulda . mis sa ikka kuuled ? on ja. selge <laughs> . peaasi , et sa teisi kuuled mm . -hmm. Mm -hmm. ja meie kuuleme sind no, . See, yeah. mm -hmm. see on , see on kõige olulisem mm . see on kõige olulisem -hmm. jah . Uh, oluline on ka see , et Deltail uh, kinnitas , et Wolf of Mongos kaks ei ole korstnasse kirjutatud . mäng , mis pidi algselt ilmuma aastal kaks tuhat kakskümmend kolm . aga mul oli juba meelest läinud , et see oli siis . kas see oli see , kuhu eestlased tegid seda teostust või mm, ? seda mingit kuradi maa kunsti sinna yeah. ? vist oli . Okay. ma tean küll , mida sa mõtled , need nimed äh, ei hüppa pähe , aga mm , -hmm. aga , aga see tundub tuttav . üks ja. Eesti kõige edukamaid mängufirmasid . ja , ja , ja , ja , ja äh, . aga jah , oli küll vist jah mm -hmm. . võimalik , et ma olen sellest kirjutanud mingil hetkel , aga , aga ma ei . Neil vist tegelikult seal tänu sellele läks suht päris mm -hmm. . vahepeal te... olid isegi päris , päris suured mm . väidetavalt -hmm. nad tegid rohkem sinna kui ainult kunsti . Mm, nüüd mind hakkab huvitama , kuidas ma otsin seda ? ma ei tea <laughs> . <laughs> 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 nii, nii palju , kui mina mingisugust tagatubadest kuulsin , siis tegelikult see Eesti mängustuudio tegigi selle mängu peaaegu ja see mäng sai põhimõtteliselt valmis aga siis see asi nagu cancel tõtt ära ja neil jäid mingid rahad saamata ja mm. , ja siis , siis ta hakkas , mis selle stuudio nimi oli , ma olen isegi käinud seal . No, arras... no näed , no näed , ma räägin , see hakkab nagu huvitama . mina ei leia selle , ju siis ma mõtlesin lihtsalt selle kirjutamise peale . aga , aga nii ongi , ei , ma ei taha stickikiisi panna , aitäh . niikaua , kuni Andre otsib , siis üh, kas te mäletate Starfield'i ? Allan , Allan star, , star, Starfield ah, . aga see oli mäng ? see oli eelmise aasta mäng . see ei olnud võib-olla kõige parem , aga , aga endine Betesta arendaja ütleb , et Starfield kaks , vot see saab olema mäng . ei , ma ei nõustu sellega mm . -hmm. kui juba esimene osa tuli paras pask välja , siis noh endine äh, arendaja äh, , kus meil on Bruce Nesmit äh, , veteran , former Pedesta disainer äh, . ütleb , et potentsiaal on meeletu ja , ja kui , kui õppida kõikidest nendest vigadest ja tagasisidest , mis esimese osa puhul saadi , siis . siis äh, seal on võimalik teha väga-väga hea mäng , siis tema on väga erutatud ja ootusärevuses . aga kust ta teab seda ? ta ju on endine Pedesta töötaja . Maybe there is a reason <laughs> . ma eeldan , et ta läks siis ära . sest tehti Starfieldi ja Starfield oli nii sitt mm . -hmm. see oli ju Ringteil stuudios uh, . täitsa võimalik jah mm -hmm. uh, . see võis olla , see kõlab tuttav uh, . Ringteil stuudios . vaadake teie kuuskümmend kolm aadress on ka selline ja. . jah , jah . võib-olla me oleme siis podcast'i . jah , see on sama , sama maja . Mm. igatahes , siuksed lood , kontrollin korra üle , et äkki on midagi ekstra huvitavat tulnud vahepeal , aga , aga need on uudised igatahes . millised emotsioonid teid valdavad selles saates äh, ? ootan Xenoblade'i , ootan Mertsi kaks tuhat kakskümmend viis -hmm. . aa ah, jaa , ma unustasin . ootad Mertsi või ? Xenoblade'i ja Mertsi ? ei , ma ootan mängu ennast mm. . Allan , mis sul teie saar- suurus on ? see sõltub millest , sinu kehakaalust jah , aga see, praegu . ei , see sõltub äh, tootjast okay. , aga L kuni kaks Excel . mul on üks kolm Exceli mängutöö viimase disainiga särk mm. , harju intressid . Mm -hmm niimoodi tehakse müügitööd et... <laughs> . Business , business transaction lihtsalt keset saadet . otsa , otsa saates mm. . Te oleks võinud , oleks võinud oodata järgmiseks . lavaväel , ah kuule . euro , niimoodi lükata siit hmm. . palun . kuule särki tahad või <släng> ? tundub , et tundub , et see on kõik mm -hmm. mm -hmm. . tõus . vabam ikker , kui kellelgi on midagi südamel . mis te Halloweenil teete ? peale selle , et ei lase tatta omal sisse uksest . aa , ei , mina isegi mõtlesin , et võiks seekord olla viisakas ja jagada kommi ka . meil õnneks maja peal on see , et meil on see Facebooki grupp ja siis seal küsitakse , et kuhu võib tulla jooksma ja siis , kui sa ütled , et noh , et põhimõtteliselt , et noh , et sinu lapsed lähevad , siis sa pead nagu endale ka need lapsed nagu yeah, laskma . aga kuna mul ei ole lapsi , siis ma lihtsalt yeah. . <laughs> need siis... ei ole lapsed , kes karjuvad mul seal magamistoas <laughs> . Jeesus Kristus , jumal , loodetavasti . aga jaa , mõtlesin , et võiks , võiks ukse lahti teha ja siis panna mingi hirmuäratava mask ette hirmu, . mul Instagram tuletas meelde , et ma aasta aega tagasi tegin need kõrvitsapildid , kus pult läks põlema oh, . <laughs> milline mälestus seda... ? ma olen seda pulti isegi katsunud . oli ja. tunda jah sealt alt , et on . pehme veits pehme . no ta oli pehme . mudisid enda sõrmejälje sinna sisse . ja kusjuures nii võiks küll teha , siis sa saad seda väikest sõrme seal kuidagi vahel toetada . aga ei , äkki äkki see aasta jõuab ka mingisugust Halloweeni pilti teha , sest ma nägin , et Metsakutsu tegi oma Borchest neid ai-teemalisi Halloweeni pilte , siis mõtlesin , et türa tegelikult . aa , ma ei ole näinud vist . no vaata mm. et igal juhul ta oli oma portsekend sügismetsas pildistamas ja siis ühel oli kõrvitsad peale tehtud ja siis teisel oli mingi koll sinna tagant piiluma tehtud ja siis ja, okay. aga... see on ju . see on ju Photoshopi ai , aga millegipärast tema kui influencer peaks tagama selle , et Instagramil on kirjas see , et made by , made , made, made it ai . ai , ai, ai , sulle , ai , ai väga hea , ma tahaks mingit lahedat õudukat vaadata , mulle just soovitati mingit . peaks küll jah . pidi mille. väga jõhker olema , mis kinodes ka praegu jookseb , oota ma otsin selle kohe üles . no nii ehm, , väike browsing , browsing sesion siia saatele . jah , mul on nii palju neid mingeid äh, chat'e , nii , aga ma kohe , kohe , sakana . Uh, ma ei tea uh, , võiks kindlasti vaadata mõnda õudukat . The Substance , Substance . aa , seda ma olen kuulnud jah . see, see pidi , uh, pidi nii jõhker olema , et uh, , et uh, jund läheb jahedaks , siis kuumaks tagasi <laughs> . <laughs> nagu uh, kui liiga , liiga intensiivseks läheb , siis nagu konstantselt jääbki temperatuuri ja, vahetama . Mm -hmm et ta tuleb nagu välja , siis ehmatas tuleb sisse-tagasi vaata . tõmbab . tõmbab paaku sinu . oh my god , issand jumal . see võib tegelikult töötada nii täitsa jah . mõtle siis on sõna otseses mõttes on jün limbo's <laughs> aga sa vist käisid Levele Discordist meil läbi , et kui sa orgasmi saad , siis sulle põhimõtteliselt lülitub ajus see, see osa välja , mis suudab otsuseid vastu võtta . ja siis ma mõtlesin , et kui nagu keegi teinekord küsib , et noh , et kuule , et aga miks sa mind petsid , on ju , siis ma ütlen sorry , mul lülitus välja vaata , ma ei saanud otsuseid vastu võtta . aga siis see peaks enne töötama , jah . ei no aga äkki oli õnnetus <laughs> ? õnnetus ? komistasin . ja siis kohe tuli või ? jah . Ja. nagu , nagu ikka , vaata . Teie <laughs> olete mõlemad isad , te <laughs> peaksite teadma nagu, , kuidas see käib , mina ei tea <laughs> . komistumine või ? nojah , noh <laughs> . ja , ja , ja . no tõesti . taktika tegemine kõik . planeerimine ja kõik muu mm. . see ei ole niisama . taktika , jah . see on vist nagu , teil on lapsed planeeritud või uh, ? jaa ja. vau wow. <laughs> , ma ei suuda isegi planeerida , mis ma homme teen . vau , see, see , see oli Halloween praegu minu jaoks . no vot , see kõige spuukim , spuukimoment . see on väga lihtne planeerimine . teeme või ? nojah , see Eesti mehe planeerimine mm . -hmm. Jah. lapsi tahad või ? võib ka , võib ka no, . vaatad teleka oma okay, , okei davai lähme . no, no Mule, midagi , midagi huvitavat ei ole . mul ei no. ole järgmises kolmkümmend minti midagi teha . kolmkümmend . aktuaalse kaamera nii, on ju pool tundi ajaga , lähme vaatame <laughs> . oota , kas nali selliseid kolmkümmend on liiga palju või ? jaa , aga no Aa. kui sa kakskümmend viis minti sa duši all oled , siis võib-olla on okei . palju sul vaja on ? nutmise jaoks on jah , kakskümmend kaheksa ei sa nuta sealt nutad duši all . ei ma ei tea , ongi kakskümmend kaheksa minutit nutad . ja siis kahega teed . ja siis minut aega oled kõvaks ja siis <laughs> . varsti <laughs> niimoodi saab aeg otsa juba uh . -huh. planeeritud , nii ära planeeritud see osa . Allan , kuidas sulle mängutöö meeldis ? jah , räägi sellest , väga hea ma ei tea , selles suhtes ma tulin sinna kindlaid asju vaatama , aga mis asju sa tulid vaatama äh, ? seda rüütlite värki ja siis äh, , tegelikult ma tahtsin maadlust ka näha , aga see minu üllatuseks hakkas seekord nii hilja , et ma olin nii väsinud ja siis ma hakkasin aga siis, me kui... tõstsime ta varasemaks . ma tean , ma kuulsin jah , see , mis ta oli , see Keijo , Keijo vä mm -hmm. ? ta ütles , et see vist algupäraselt oli kolmeks plaanitud vä ? ei olnud . kaheks vä ? kaheks . ja mm -hmm. siis ta ütles ka , et veits hilja jah , aga see, siis , aga siis sinu jaoks oli ikka vaid selja jah ? aga kuidas oli üritus ? no kõik see , mis muu , mis ma nägin , oli tore . mis see muu ei olnud , mida sa ei näinud , mis ei olnud tore ? ma ei tea , mida ma ei näinud , ma ei ole kindel . ma olin seal , ma vaatasin selle , noh see , mis Spotify'sse ka läks , selle vaimse teema värgi kuulasin ära ja mm , -hmm. ja siis ma see , vaatasin cosplay'd veits ja . kuidas mängude hõlla oli ? Oleks, ei jaa, jaa, ma, ma see mõtlen, see. ei näe autoga . türa ! oleks saanud kaasa osta ? oleks saanud või ? jaa , loomulikult . sa ikka ei mõtle , noh . sul on ju kinni , paned taskusse selle . ma , ma tahaks seda ta , oleks tahtnud ainsana seda , mis seal , vaata ka saates . see , jah , see oli hea . laimiga . seda tahaks täiega ta proovida . on sul seda või ? see on päris hea ma iga õhtu vekutan . Siis... ühte sedasama murki . siis, siis , siis, siis ma sooviks ka no, . äkki saad . Business okay. transaction number mm -hmm. kaks <laughs> . ostad eesjärk ära siis . <laughs> oi oh jah äh, , vot siis , tõmbame sellele saatele joone alla äh, . ärge siis unustage , neljas november kell üheksateist null null Tallinna mökus . lai salvestus , Teine tase viissada , tulge kohale . tooge kinke . tooge kinke mm -hmm. ja lihtsalt nautige , ostke õlut ka baarist , siis on mökuga hästi õnnelik . Võib, võib ka muid asju võib osta , ei, ei pea ainult õlut ostma . mis seal veel saab osta ? igast asju saab sealt osta . ei no see on alkohol või ? üleüldiselt , aga saab sealt veel midagi osta . millele sa vihjad ? ei , ma ei tea . ei , ma ei vihja millelegi . ma lihtsalt küsin . ei , no ma küsin , mis sealt veel osta saab ? no kindlasti midagi saab mm. . mingi Sui... ment oled või ? seal , seal , seal , seal oli <laughs> näiteks koer täna <laughs> . ma ei usu , et tema on müüdav . no aga äkki anname proovida <laughs> . Sellest... aa , sa tahad narkot mükust osta ? ei taha . mis ma sellega teen ? ma ei tea . see on , ma räägin , see on kahtlane mm. . jaa , jaa , suss peame sellest rääkima järgmisel nädalal vähemalt yeah. uh, . tulge kohale , kuulake vestlusi , tšau, tšau. .